Cześć, witam Was w pierwszą niedzielę września. Jest bardzo słonecznie, co jest bardzo dobre, bo my będziemy dzisiaj spływać kajakiem razem z firmą Kajakomania, która jest organizatorem dzisiejszego spływu, jak i cyklicznie organizuje takie spływy. Wyruszamy z Rybnika, z części Rybnika zwanej Stodoły, a dopłyniemy aż do Rudzkich Cystersów. Oczywiście nie mówię o Rudzie Śląskiej, tylko o Rudach Raciborskich. Ja nie płynęłam kajakiem od 16 roku życia, więc jestem bardzo nie zestresowana, ale podekscytowana. Nie na kark, na głowę, bo masz tak trzymać tylko po prostu. Tak, I masz kryć głowę tak i w dół. tak. Czy nie? I w dół. Tylko wiem, że ja mam razem z Tobą robić, bo jak robimy osobny ruch, to z tego będzie. Ej, teraz sobie pomyślałam, że się to nagrało przecież, nie? Się nagrało? Że powiedziałam, że tak... Kręcamy, lewo. Nawet czynności nie mające pozornie zbyt wiele wspólnego z nauką historii mogą stać się doskonałą okazją do zgłębienia lokalnych tajemnic. Spływ kajakowy rzeką Ruda jest tego świetnym przykładem. W powszechnej świadomości najbardziej znaną w ostatnim czasie rybnicką rzeką jest Nacyna i jej sympatyczni, choć inwazyjni mieszkańcy, czyli nutrie amerykańskie. Dzisiaj przenosimy się jednak nad urokliwy brzeg Rudy, której Nacyna jest zresztą dopływem, rzeki o długości około 50 km, której źródła znajdują się w okolicy Żor. Ruda jest jednym z dopływów Odry. Do Królowej Śląskich Rzek wpada za miejscowością Turze, dawny Welendorf. Nazwa rzeki wzięła się od obficie występujących w jej przebiegu rudawców, czyli ród darniowych, w Polsce wykorzystywanych do 1964 roku jako rudy żelaza. Rudy darniowe mają dobre właściwości absorpcyjne, stąd wykorzystanie w koksowniach i gazowniach do oczyszczania gazów z siarkowodoru i cyjanowodoru i potrafią odnawiać się w ciągu kilku lat. Pozyskiwanie ród żelaza rozpoczęli już w czasach średniowiecznych lokalni cystersi. Wykorzystując wody rzeczne oraz korzystając z dobrodziejstw lasu, ukształtowali oni znany nam dzisiaj szczególny krajobraz cysterskich kompozycji krajobrazowych Ród Wielkich. Nasza trasa spływu kajakowego rozpoczynała się w Rybniku Stodołach i kończyła w Rudach Raciborskich. Z Ród można jeszcze popłynąć dalej, do Kuźni Raciborskiej. Uczestnicy spływu, niezależnie od poziomu zainteresowania przyrodą, z pewnością zwrócą uwagę na ciekawie ukształtowane meandry Rudy. Interesujące informacje na ten temat znajdziemy w przewodniku przyrodniczym po Rybniku autorstwa Damiana Absalona i Mieczysława Leśnioka. Dolina Rudy, usytuowana poniżej Stodół, opisana jest jako szczególnie cenny przyrodniczo obszar Rybnika, z naciskiem na fragment dna Doliny Rudy między Stodołami i Paprocią. Obserwujemy tam przede wszystkim wytwory procesów fluwialnych, czyli związanych z działalnością wód płynących, terasy rzeczne, starorzecza oraz wspomniane już meandrowe koryto Rudy. Dolina Dolnej Rudy jest także wspomniana jako cenny obiekt hydrograficzny pomimo złej jakości wody w rzece w momencie publikacji przewodnika, to jest w 1999 roku. Ciekawa jest także fauna tego rejonu. Spotkamy tu bobry, żmiję zygzakowatą oraz cenne gatunki owadów, głównie chrząszcze. Miłośnicy ornitologii powinni mieć oczy szeroko otwarte na gąsiorka, a także bociany białe gniazdujące w stodołach. Z kolei w Starorzeczach znajdziemy liczne gatunki płazów. Nie mniej ciekawie prezentuje się lokalna flora. Znajdziemy tutaj m.in. czyścicę drobnokwiatową, bluszcz pospolity oraz kukułkę szerokolistną, a także rzadkie gatunki mszaków. Teren Doliny Dolnej Rudy jest także częścią jedynego na południu dzisiejszej Polski leśnego i hydrologicznego korytarza ekologicznego, który łączy dorzecza Odry i Wisły.
Warto także zwrócić uwagę na florę i faunę utworzonego w 1993 roku Parku Krajobrazowego Cysterskich Kompozycji Krajobrazowych Ród Wielkich. Park mieści się we wschodniej części Kotliny Raciborskiej i obejmuje północne fragmenty Płaskowyżu Rybnickiego. Jego powierzchnia to aż 49 000 hektarów oraz 14 000 hektarów stref ochronnych. Znajdziemy tutaj aż 47 gatunków roślin naczyniowych objętych ścisłą ochroną, w tym skrzyp olbrzymi, rosiczkę okrągłolistną czy też kotewkę orzech. Jeśli zaś chodzi o kręgowce ujęte w Polskiej Czerwonej Księdze Zwierząt, to na terenie parku do rozrodu przystępują m.in. traszka grzebieniasta, bielik czy też borowiaczek, gatunek nietoperza. Dzielnica Rybnika, w której rozpoczynamy spływ, sama w sobie jest niezwykle fascynująca historycznie. Stodoły, dawniej Stodol, a w latach 1936-45 Hochlinden, to obecnie najmniej zaludniona z 27 dzielnic Rybnika. Jest jednocześnie trzecią największą dzielnicą, stanowiąc aż 7,9% powierzchni całego miasta. W 1977 stodoły zostały przyłączone do Rybnika. Wcześniej była to niezależna wieś. Pierwsza wzmianka o jej istnieniu pochodzi z XVI-wiecznego odpisu dokumentu potwierdzającego założenie opactwa, którego oryginalna wersja datowana jest na 21 października 1258 roku. Dzieje stodół to dzieje klasztoru. Do 1810 roku, czyli aż do pruskiej kasaty zakonów, była to bowiem wieś klasztorna. Do dziś na terenie stodół znajduje się dwór pocysterski z 1736 roku. Do 1816 w stodołach pracował wielki piec, który następnie został przeniesiony do Rud. Do 1884 działały tam 3 fryszerki. Pomimo prowadzenia działalności hutniczej, stodoły nigdy nie rozwinęły się w ośrodek przemysłowy. W 1902 miejscowość została połączona z Gliwicami i Raciborzem za pomocą linii kolei wąskotorowej. Do historii przeszła również jedna z najgłośniejszych prowokacji, do których dochodziło na Górnym Śląsku tuż przed wybuchem II wojny światowej. W październiku 1921 roku, po wyznaczeniu nowych granic państwowych, stodoły pozostały w granicach Republiki Weimarskiej jako jedyna z dzisiejszych dzielnic Rybnika. Stodoły stały się zatem miejscowością przygraniczną w powiecie Racibórz, Kreis Ratibor. W owych latach oficjalną nazwę miejscowości zmieniono również na Hochlinden. 31 sierpnia 1939 roku przebrani w polskie mundury SS-mani upozorowali atak na niemiecki urząd celny, którego budynek stoi w stodołach do dziś. Doszło także do upozorowanej walki z innym oddziałem SS-manów, rzekomo broniącymi atakowanego urzędu. Na miejsce starcia przyniesiono ciała ludzkie odziane w polskie i niemieckie mundury, aby uwiarygodnić całą sytuację. W rzeczywistości byli to zamordowani więźniowie obozowi. Po II wojnie światowej stodoły znalazły się w granicach Polski. Decyzją, która miała ogromny wpływ na rozwój miejscowości, było rozpoczęcie budowy elektrowni Rybnik w latach 60. XX wieku. Na potrzeby elektrowni utworzono sztuczny zbiornik wodny, czyli jezioro Rybnickie, a w samych stodołach w 1972 roku wybudowano zaporę spiętrzającą wody Rudy. Zalano także niezamieszkane tereny w południowo-wschodniej części stodół. Jak widać, nawet z pozoru zwyczajny spływ kajakowy może zamienić się w ogromną przygodę historyczno-przyrodniczą.